ipi dinga hi thing e na thei lou, ex tampi nei uva, ahilou le kikhen ji uva, kingai tahtah ho, ahilou le ahinkho kichan lou, ahinkho kila, ahilou le kitahsan lelna ama, ahilou le jicha kah a jong kinah kibaona ama, chuteng le kikhenna chan gei a um thei ding. Henge kinah kibaona chu jicha kah a ahilou le kideina a chu normal ahi. Ahinla kikhen lom lom, ahilou le kinungsun to lom lom vang chu thil pha ding katahsan pon ahi. Hiti tabang ho hi ipi dinga um ji ham ti keima ga geldoh thei lou le. Hiche hi amanu ham amapa ni, hiteni hi ahung kidei masang lhon, ahung kichen masang lhon a, amani ahin dan lhon, a principle lhon, achepi lhon, ajui lhon pa hi kitup lou ding ahi ti katahsan in ahi. Dongma nei ding, ji nei ding kiti hi mihem, mihinga peng jousen akivat ahi ngai lou le, anom e ti soh kei ding katahsan in ahi. Ajeh chu nakhop nung teng, nachol nung teng le jong, a-o naja a, alim namu a ahi jongle, natha kile doh jing. Amanu ham amapa jal a chu hoilai mun hijong nache ngam jing, nache thei jing, nache jou jing. Chuteng le amanu ham amapa jal a chu sun lhum keng na natoh thei jing. Khop lam chol lam nahet lou ahi. Hijeh chun, hitia isei nung uva jong, aha e, abai sang aha e, anop sang aha e ti tamjo um nalai uva ahile, apatna pen a kisei, amasang, dongma inei masang, ji inei masang uva iche dan, chuteng le ihinpi u pa chu akichuh lou ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni nikho jong phat chomcha Three D's principle in relationship, kinei, kilungset kingaina chungchang a chomcha chepi ding, hinpi ding chomcha ana seidoh kit u hite. Hijeh chun apatna pat a achan gei hoitah a ana ngai ding tin kana hi. Chuteng le video masa in jong hijeh chun kitilkhouna Three D's mangchan in nei tau. Hichu navet lou lai ahile anoiya description box a link kahin pe ding, nana vet thei ahi. Hijeh chun aban chomlut pai u hitin. Akhatna a chu D masapen chu ipi ham tile, draw your boundary. Nagamgi kisem in. Nagamgi, gamgi kisem hi poimo mama jing in. Hijeh chun kilungset kingaina chungchang a gamgi kisem ding ipi ham ti ahile, itih teng le dongma kanei pan ding, hiche angai in ahi. Ahilou le, itih teng le ji kanei ding ham ti angai in ahi. Ahilou le, itobang mi ho hi kakideipi ding, kakingaipi ding ham ti jong angai in ahi. Hiche Christian khat hina eiho a dinga vang chu tahsan lou kiti vang chu ivet lheh ding uvin, kiti mu ding. Ajeh chu khat loi loi chun sei nadei nangai man a chun, henge kideipi henlang, kingaipi henlang, keiya konin, tahsanna in kipuilut thei le nati na. Henge, hichu hoi a hoi ahi, ahinla nangma in nakidei sung lhon a napuilut jou louva ahi ahile, naseipeh a angai louva ahile, I'm sorry, nabol khel ding ahi, nakichen lou lhon teng, ama napui sanga chu ama jong nang jong nalepui ding, nani ni lhon a namathah thei lhon ahi. Hijeh chun kicheh thei a gamgi kisem ngai in, ahilouva ahile hiti chun lolhinna natoh le tham kamu teng ahile, hiche dongma kanei pan ding ahi ti pa hi kisem ngai in ahi. Chuteng le ani channa chu ipi ham tile, D ani channa chun declare your boundary. Hiti tobang gamgi nakisem jou teng ahile, nagamgi chu kiphondoh in. Gamgi phondoh kiti hi, nangma nagamgi nakiphondoh nikhat chun henge, nadai thang intin, ahilou le natot thang intin, ahilou le jat chom chom sei mai thei u ahi. Ahinla hiti tobang gamgi nakiphondoh louva ahile, nikhat niteng le mi khat chun nang chunga lungnatna anei thei, chuteng le lhasetna anei thei, mi lhasetna thei kiti hi hinkho a dinga vang hamphatna hilou ding ahi. Hijeh chun nagamgi phondoh. Henge hinkho a chu gollhang khat hina, nungah khat hina chun min jong eihin jol intin, in jong mi kijol intin, ahilou le min jong eihin vet nom intin, chuteng le in jong mi kivet nom in. Hichu ahi ahile, mi khat hina dol a um ding mong ahi. Hijongle nagamgi nakisem pa chu nasuhmil lou ngai in ahi. Hijeh chun gamgi nakisem teng a, naphondoh teng ahile, khat lhasetna thei nahi a jongle, henge nanga ngapcha louva le nache pai pai dan, tata bye bye ti kichai jeng in ahi. Hijeh chun gamgi nakiphondoh teng a, nanga dinga jong bitna ahin, chuteng le mi a dinga jong damna ahi. Athum channa chu ipi ham iti ahile, defend your boundary. Nagamgi nakivenbit in. Nagamgi nakivetbit louva ahile, midang in ahin tum keh ding ahi. Midang in ahin tum keh ding, midang in ahin tum keh teng ahile nang jong namathah ding ahi. Hijeh chun tuni nikho a igamgi kisemdoh tauve. Chuteng le igamgi jong iphongdoh tauve. Hiche lai a chun eihin do, eihin dai thang ding, eihin dai chavai ding jong tam inte. Nang la kum la lhing mama ta. Chuteng le mi jong vet thei mong mong hi jeng a. Ahivanga dongma neilouva na um a, ahilouva ahile, Kilungsetna hinkho naman louva ahile, mi khat chu nahin tot thang ding. Numei nahipoi, nungah nahipoi, gollhang nahipoi anti ding. Ahinla isei nom pen tah, amanu ham, amapa ham in gollhang nahipoi, nungah nahipoi ati man a chu, hiche nahina pa chu amang ding ahipoi. Ahilouva ahile, tunia nangma in nakivet louva ahile, tua nakihoithosah ahile, nikhat niteng namu lou ding ahi ti seinan ti, hiche chu mihem ten asei ding mong ahi. Ahinla tunia gamgi kiven u hite, iti kiven ding ham tile, taona toh thon kiven u hite. Chuteng le igamgi iphondoh ilhun masang seuvin kitah tah in hinkho mang u hite. Pathen a toh mihem a dingin mihem mu ding kitah tah hijong, Pathen toh ikigoi jopna chu hoitah in kitah tah sah gon jin. Chuteng le ei le ei jong kitah tah hinkho man ngai. Pahcha hoitah khat chu hoilai mun in um jongle, nikhat niteng le mihem in aga holdoh lou ahi. Hijeh chun tuni nikho min nahung hel hen lang, ahilouleh min nahung mu hen lang hijongle, nangma le Pathen kitah. Chuteng le nangin jong taona puma min ipi sei jongle nanga ahi ahile, nikhat niteng le right person, adihtah mipa, ahilou adihtah nu chu hung ding teng le nang kipah tah a lungtup ho chu namolso thei ahi. Hijeh chun Proverb bung 3 chang 6 chun ipi asei em tile, nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna maimai in kisom in. Hijeh chun tuni nikhon eihon igamgi jong ikisem ding teng le Pathen songpon kisem u hite. Ikiven teng uva ahijong, iphondoh teng uva lang Pathen geldoh pon phondoh u hite. Chuteng le ikiven teng uva lang Pathen thahatna songpum in, Pathen jal in, Pathen toh vengkhom leu hen, hichun lolhinna eipeh ding u ahi. Hijeh chun chuteng chule action tam tapon tin, chuteng le kitahsan lelna jong tam tapon tin, ahilouleh kikhenna jong tam tapon tin. Ti achaina pen a kiseipeh nom ahin tin, achaina kei geiya lunglut tah a nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin, ahithei a le naloi napai nangai penpen khat kom dia hiche video hi nei sel peh dingin temit kahin nei in ahi.